So
ntho ke sa e tsebeng. Ke tshepa hore le ntse le nkutlwa babohi ba batle le ha ke ile ka kgaoha. O amohelehile hoseng hona, ke tshepa hore o ntso natefetswe ke mmino o ntseng re le bapalla ona ka nako ena, mme ke nako yane eo re fetelang thutong e monate, thutong ya bana, thutong ya metswalle mona ya ka. Mme hore ke le lokisetse metswalle ya ka thuto eno ya lona, butle ke le atametse ka pina e mona ya lona e le e ratang ke ena, butle ke bone pina eno. Le mphe motsotsonyana fela, e ne le teng pina eno mona e bapalwang ke ntate moholo wa rona. E re ke bone na e tla fihla ho wena mohi kapo setekgeniki se bapala ka nna. Pina ya hao e monate ke ena. Mohi e motle, jwalo ka ha ke boletse jwale ntho ena e bapala ka nna ba bangata. Fela pale ya rona tsatsing lena ha e tlo fanwa ke rona ka LNJ ka mona, re mpa re di hula re le ka LNJ tsatsing lena. Pale ya rona e tlo fanwa ke mme Makwidi Maphasa. Mme Makwidi o santsa itukisitse ke hore fela re atamele. Mme Makwidi tjhaba sa hao ke sena, ba fe pale ya bona e monate. Morena le hlonolofatse. E menyenyane hoseng hona tshela ka jeno ka lebitso le matla la morena rona Jesu Kriste, amen. Ha ke re le sentse le emetse ho tla utlwa pale ya bana ya tshela ka jeno. Ke re ke a le bona le dutse mono le mametse le batle fela haholo tsatsing lena la morena le wa le kgethileng, le ona le batle le bana ba banyenyana. Tsatsing la ka jeno ke tlo le phethela pale. Lebitso la ka nna ke mme Makwidi Maphasa. Jwale metswalle ya ka e metle, tsatsing le pele re qala pale ya rona tsatsi la ka jeno, ke kopa re tle re buleng ka thapelo. Ntate halelang ya mosaya lerato le bodimo, morena di modimo wa rona, re a leboha ntate re le bana ba banyenyana hore ebe o re file monyetla ona hore re fumane molaetsa o molemo. Ntate halelang, mme ntate motho o re boele hape re lebohe botsamaisi ba rona Jehova bo ntseng ho re fa monyetla ona hore re iphumane re ntse re fumana molaetsa ona o molemo. Hlonolofatsa le batswadi ba rona ba ntse ba re hodisa ba ho thusa tshabong le ratong la hao, mme ntate motho o hlonolofatsa le kereke ya rona ka kakaretso ka hodimo tsohle ntate
hlonolofatsa bana ba banyenyana, wa hlonolofatsa ntate wa hodise dikelelong le mmeleng le moyeng, e le hore ntate Madohle ba tle ba tsebe lentswe la hao, mme ba tle phela ka lona fihleletse ho tlile Morena Jesu, e le hore ba tla ba tshwana le ke lebodimo la hao. Re a leboha ntate hobane o tla re etsetsa tsohle ka lebaka la lebitso le matla la Morena le Mopholosi wa rona Jesu Kriste. Amen. Bana ba banyenyana, tsatsing la kajeno ke tlo le phethela pale e tswang bukeng ya Baahlodi. Baahlodi kgaolo ya 13 ho fihlela ho ya 17, empa he re tlo ikopanya hanyanyana re akaretse hore re tle re tse hore re utlwe hantle molelo wa pale ena ebile e le monate haholo. Pale ya kajeko sehloho sana se re monna a neng a le matla ka ho fetisisa, mme lebitso la motho eno a neng a le matla ka ho fetisisa ke Samsone. Jwale ho thwe mehleng eo ba Filista ba ne ba hlorisa ba Israele haholo. Yaba ka letsatsi le leng Morena Jesu kapa ntate Modimo o romela lenyoloi la hae ho mme e mong wa Moisraele, mme mme eo monna wa hae e ne e le Manoa. Jwale he ho thwe lenyoloi lena ha le fihla ho menwa, le la fihla la mo bolela ditaba tseo le di utlwileng ho tswa ho Morena Modimo, ha nya molelo a tle ho yena a tlo mo etsa ditaba tsena. Yaba ha fihla ho yena o fihla a re ho yena a re ho itswe ke Morena Modimo ke tlo o jwetsa hore o tla ba le mora, mme mora eo wa hao eo nako eo ntsong o mo lebeletse o se ke wa ja letho le ka silafatsang mmele wa hao kapa hona ho nwa letho le ka silafatsang mmele wa hao. Mme hape ho feta moo ka hodimo tsohle e tle re ha ngwana eo a se a hlaile le yena ka mokgotshwanang o tle le se ke be la ba la mo fa letho le tla mo silafatsa mmele wa hae, e ka ba dijo kapa e ka ba letho le nwang. Hape o se ke ba mokuta moriri ho hang, hobane moriri wa hao e tlo tla moriri wa hae e le tshwaro bakeng tsa hae le mang le Modimo ya tumelo ya hae. Yaba he mme enwa le ntate enwana ha ngwana a se a hlaile, yaba ba etsa ka moo lenyoloi le la ba bolella ka teng, yaba ha ba mo fe letho le sila wa lesia lena, ha ba mo kuti moriri jwalo ka ha o no ho boletse. Yaba he Samsone jwalo ka ha se re boletse go ntse like Samsone yaba wa hola jwalo ntse le ngwana monyanyana yaba ntse a hola ke itse ha sa le moholonyana yaba o kopana le banana ba ba Filista. Isa sa kopana le banana bana ba ba Filista, yaba o sa kgahlwa ke ngwa banana bano, yaba wa monyala. Ya ha sa monyetse ya ka letsatsi le leng ka morana go etelele, yaba monne mongwe a fihla a utswa mosadino wa Samsone. Samsone a utlwa bohloko haholo. Isa sa utlwa bohloko a ipotsa ke be ke tla etsa bana ba ntekane ke tla ba lokisa. Yaba o batla diphokojwe tse 300. Na le a se bana palo e 300 ke ntwe ngata fela. Yaba he o batla diphokojwe tsena tse 300, yaba o di nka jwalo o di fasa ka bobedi o di fasa mehatla ka bobedi wa di fasa ho fihlela ya ho qetsa o qetela. Isa ha qetile itse tu, yaba o tshisa diphokojwe tsena mehatla e diphokojwe tsena itse ha di utlwa mollo tsa matha tsa ikena masimong a ba Filista, tsa fihla sa tshisa koro, sa tshisa poni, tsa tshisa mabele, tsa tshisa dinawa, ha tsha masimo a ba Filista a tshaka ho fela. Yaba ba Filista ba utlwa bohloko ba bile ho no sena ntho eo ba etsang ba ijang. Itse ka morana ko yaba Samsone ha pelo ha e se theohile he, yaba o boetse hape o kopana le bona hape bana ba ba Filista hape. Itse a sa kopana le bona hape a boela a kgahlwa ke ngwana le mong hape. Hao Samsone le yena yaba sa kgahlwa ngwana le mong hape wa mo Filista, mme enwa ngwanana o ne a bitswa Delila. O tshwana motle. Yaba he Samsone o sa batla ho nyala Delila. Itse ba Filista ha ba utlwa hore Samsone o sa batla ho nyala Delila, ba go Delila wena Delila ha o fihla mo o tlobotsa Samsone hore na hantle o baneng ha ile monna a matla kana matlhana haina a kwalla kae o no mo qekisa jwalo. Yaba Samsone ha sanyetse Delila he Delila yaba o santsa motsa Samsone a ko njwetse hle hobane ngwana ha o le monna a matla ka le go feta banna bohle kaofela. Yaba Samsone go ke be ka o jwetsa ba go jwetsa ho hang ke ntse ke tshwana le banna ba bang. Ha o tshwana le yena ke tshwana le bona. Yaba he neng hape yaba Delila o etsong tsa moqekisa hore ka tsatsi le ngaba ya moqekisa Samsone hle a ko njwetse hore na hobane wena ha o le matla kana go feta
Hobaneng ha o le matla hakana ho feta banna ba bohle kaofela? Yaba Samsone o qete sa tenehile a mo jwetsa ko baneng ke fuwe matla ke ntate Modimo ho tswa morering wa ka. Moriri ona ka ona ha o ka qala o kutwa fela matla ka tlo fela. Delile a thaba haholo hobane ke ona fumane karabo ya hae. Yaba o fihla a nyenyeletsa Bafilisti yaba ke tsa ke mo botsitse Samsone o itse matla ana hae a kolla moriring wa hae. Yaba Bafilisti ba thaba itse ka letsatsi le leng Samsone ha ntsa kgalile mona gona. Yaba Delile wa kena wa nwanya ana le ntate e mong ba fihla ba kuta Samsone moriri sheko ka sekere sheko ba mo kuta itse ba ka mo kuta ba mo fasa ka di marapo di thapo tse tinya ba mo fasa le maotong mona ba mo fasa ha ba ka ba mo tsosa itse ha tsoa ha fumana hore hela se ke tlangwe hela ha ke sana moriri ai tutlulla matla kae ha sa leyo hobaneng ba jele Samsone o sa boletse le kunutu la hae hore matla ha ya tswa kae a tswa morering wa hae. Ntate Modimo la utlwa bohloko haholo ya ba o mo matla o thuitsa ba ka mono ya ba mo tshwara ya ba mo kwalla toronkong e tsa sa le toronkong mono ho thebula fumana nako ya go jwale a bua ntate Modimo wa hae ya ba o kopa ntate Modimo a ntate Modimo ke kopa o ntshwarele mme ke kopa hape ntate hore o busetse matla ane aka. Yaba ntate Modimo wa mamela jalo ka ha ile Modimo a etsang jwang a re mamelang ka dinako tsohle. Yaba o kgutletsa Samsone matla a hae. Jwale Bafilisti ha ba tsebe ha kere hore Samsone a lokise ditaba tsa hae ntate Modimo o kopile tshwarelo o ntate Modimo. Yaba Bafilisti ba rera ho etsa party e kgolo a ke ra etsa party mo monate ho a jua ho a bina ho a jaifa. Yaba ba rera ho etsa party e kgolo yaba ba batla ho ya holong e kgolo ka ho fetisisa e neng ka Bafilisti ba bangata. Yaba ba etsa party eno ba ba kenya ka mono ka hare ka mono ya ga ba tsata ya ba mema Samsone hore a tle morao wa bona le sepheo sa bona e ne le ho ba tlo tsheya Samsone. Yaba ba kena Samsone ka mono yaba ba fihla ka mono yaba Samsone o kopa moshangane hore ke kopa o mpeha dipakeng tsa dipilara tse pedi tse kgolo. Yaba Samsone o fihla moshangane no o tsamaya le Samsone a fihla mo beha pakeng tsa dipilara tse pedi tse kgolo yaba o itshwareletsa ka tsona. Yaba Bafilisti ba ikemana halala wena Samsone matlane a hao a ile kae ba mo tsheya. Yaba Samsone wa thola bana ba tsheya Samsone monna ana tummeng ka matla halala matla a hao a ile kae. O tjho Samsone ile a ha tloa mona ya ntsa kopa ntate Modimo a twa ntate Modimo ke kopile o mphe matla o mpuseletse matla a nyaka. Yaba ntate Modimo o etsa jwalo. Yaba Samsone o tshwara dipalo tsena tsa emeng dipakeng tsa tsona a di tsitsinya dipalo tsa hobe marako a wela hodima Bafilisti. Yaba Bafilisti ba shwa yaba ke tsela eo Samsone a phodisitseng bana ba Israele ka yona. Jwale metswalle ya ka e menyenyane na ha le nahana ho ja Samsone o ile ka a tloa a kgethile metswalle e nepaetseng ho tloa qalong na ka ba ile a kena ka ratsietsi ya leng ka reo hape ho feta moo ho ja Samsone o ile ka tloa a tshepile ntate Modimo ho tloa qalong jwalo ka ha ana tlamehile ho etsa jwalo. Na le bona ka ba kene ka hare bothata bo ba le mo yona e ka nnete a ka ba sa kena ka ho bona. Jwale metswalle ya nyana ka menyana ho tloa tsatsing la kajeno ha re ithuteng ho kgetha eng metswalle e nepaetseng hape ha re ithuteng hape ho tshepa ntate Modimo ka dinako tsohle le ho etsa bang le ho hlompha ditaelo tsa mang tsa hae. Ke mo bale ya rona e fellang teng ha re kwaleng ka thapelo metswalle ya ka e ratehang. Ntate Modimo re a leboha letsatsing la kajeno hore be re mametse padi ena re thuse ntate a halelang re le bana ba banyanyana hore re kgethe metswalle e nepaetseng re boele hape ntate re o hloniphe hape Jehova. Mohi e motle wa Sesotho Sermons and Programs re kopa tshwarelo ka thapelo eo e kgauileng ka lehare empa ha re qeteleng ka pelenyana. Ntate ya lehodimo ntate ya halelang re a leboha ka nako eno re fileng yona le pale re fileng yona re kopa ke re thuse ntate re phele ka yona ka Jesu Kriste morena le mmoleki wa rona amen.
Mohi e motle ka nako ena ke nako yane eo nna le team ena ya ka LNJ mona re reng ho lona bye bye. Karolo ya rona ya mosebetsi ya hoseng ona e fedile, baholo ba se ba le emetse ka mane ho qala thuto e ntjha, ho qala thuto ya batho ba baholo ho fihlela nako e tlang ha nna le team ya LNJ ke teana le lona hape morena a nne a le hlonolofatse. Amen.